Pa digni prema gore. Digni prema gore, ima. Ovo je pogled teško. Namotaj. Dobro, sam ga drži napetog sad, ajde. Da, glava van. Malo si ga preblizu, malo ga pusti sad. I sad te počni. Nije dobro sada. Kako smo ga Sara? Samo vuci sebi, ajde, vuci sebi. Ne, tako da se pusti. Kad ga ne mogu držati, kako je težak. Bravo, čuvaj. Pazimo. Sara! To!